guardando guardando barù negli occhi fategli una una corte ditegli una bella frase non so guarda cercate di sedurlo valeria comincia tu io ma per sé sì perché mi tratti così perché ti piace ha già capito tutto katia io vorrei tanto che tu ti perdessi nei miei occhi ti farei messi i massaggi tutti i giorni il culetto tutti i giorni ma perditi nei miei ma il culetto cosa io voglio il massaggio davanti mi calcuno ragazzi ma poi sono carini mi siete detto delle cose quando io dico una roba privamente non sono tutti scioccati dicono delle cose scommetto che ti è ancora un po più simpatico adesso paura di parlare alla mia età non so più qual è il davanti e il dietro va bene ok c'è cattia vabbè allora no no va bene va bene ma poi in fondo posso dirti barù ha detto la cosa la cosa più naturale del mondo voglio dire allora soleil ok no io passo perché in amore vince chi fugge vecchia guardia